100% no sien Plon no. Dankscheen, Voda. Dankscheen, daut du hast von jieda Morjen, du hast von jieda Morjen, von dise Nomes, fa dise Sellen, fa dise Menschen, waut hia oppjeschräwen sent, een gooden Plon, aul ea dee Herbst jebuaren wieren. Un doawäajen saj wie em Nomen von Jesus Christus, wie jleewen daut, Voda, fa daut, waut du fa dee hast. Un doawäajen saj wie em Nomen von Jesus Radunk äwa jieda Nomen. De Nomen von Jesus Christus äwa jieda Nomen von dise. Daut jieda eene Seel woat frie woaren, jeheelt woaren, jieda Seel woat jerat woaren, en Christus Jesus sien Nomen. Daut jieda Famielje woat woaren trajchtjestalt. Daut jieda een woat de Uagen opgonen von Vestentnis. Un jieda een woat de Uagen opgonen äwa woo goot du best, Voda, en Christus Jesus sien Nomen. Daut jieda eena woat eene Bejäajnunk haben met die. Un daut de Läwes woaren veendren em Nomen von Jesus Christus. Dankscheen, Voda, doafäa. Un nu woa wie noch bäden fa de Kjoakjen. Fa daut de Kjoakjen, daut see doot wudden sennen, oba doa, wua de Helden toopkomen doonen. Aus daut eene groote Kjoakj es, daut es de 1000 Lüd toopkomen doonen. Oba daut de Helden woaren himmlische Weisheit haben. Daut de Helden woaren äare Uagen oppjerecht haben no Jesus Christus. Un daut de Helden äare Läwes woaren bloos wieda trajchtjestalt woaren no dän Voda sien Plon. Daut de Kjoakj woat rein sennen, jewoschen en daut Bloot von Jesus Christus. Un daut wie woaren seenen, woo goot de Voda es. Halleluja. Dankscheen, Voda. Dankscheen, Voda, fa jieda Kjoakj, waut soo entscheiden haft, jieda Liera, jieda Apostel, Profeet, Liera, Evangelist, waut emma, Pastors, aules, jieda eena von dee, waut doa en de Kjoakjen sent, waut doa prädjen, waut de Menschen no die wiesen. Voda, wie froagen die fa himmlische Weisheit. Daut wie woaren himmlische Weisheit haben, de Menschen no die to brinjen. Un daut dee, waut doa soo, dee Sellen, waut doa twei sent, waut doa soo nich weeten, woo doamet omtogonen, waut doa nich weeten, woo met de Jefeelen omtogonen, waut see haben. Daut dee Sellen woaren jeheelt woaren em Nomen von Jesus Christus. Daut dee Sellen woaren friejesat woaren. Daut de Famieljes woaren trajchtjestalt woaren no dän Voda sien Plon. Daut jieda Kjoakj, waut doa es, woat trajchtjestalt woaren no dien Plon, Voda. Em Nomen von Jesus Christus. Daut en de Kjoakjen woat Erwakjunk passieren. Daut daut Fia vom Heiljen Jeist woat brennen kjennen. Un daut du woascht kjennen schaufen en de Kjoakjen, Heilja Jeist. Daut soo aus de Voda jeplont haft em Nomen von Jesus. Voda, wie doonen vondoag Buße fa wua wie haben ons toojemoakt, daut du nich hast kunt daut doonen, waut du hast wullt doonen derch ons. Un wie sajen em Nomen von Jesus Christus, reinich de Kjoakjen ut. Fang bie de Kjoakjen aun. Wie woat ons bekjanen, daut du best de Rada. Wie woat bekjanen, daut wie sent jerat un wie jleewen aun de volle Woarheit. Daut daut werkjlich de volle woat kjennen derch ons schaufen en Christus Jesus sien Nomen. Oh, Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa dien Bloot, daut dien Bloot jenuach es un daut jieda eena woat bloos wieda woaren trajchtjestalt un ernieet. Un daut vondoag aun uk jieda eena, wäa hia bennen es, jieda eena, wäa daut noch well horchen, woat woaren wieda oppjeleent met die, Jesus Christus. Un onse Uagen woaren aule Tiet en die sennen. Halleluja, amen. Oh, nu woa wie Herr Niefeld welkom heeten. Un de Offering dan. Yes. Soo, nu es daut dan Tiet, daut de Kjinja kjennen en de Kjinjakjoakj gonen. Un dee woaren doa eene goode Tiet haben. Un dan hab wie hia een poa Bekauntmoakungen. Eent es, wie freien ons aul to dän Kjinjadach. Daut es krakjt twee Sindach wieda. De 20. Juli, bie Kamp 10. Dan hab wie doa een Kjinjadach jeplont un doa sent aule Kjinja to enjelot. Un bloos eefach fa doa väl to doonen, wäa doa well hankomen. Wie froagen, daut jie junt aunmalen woaren, daut jie aun Neitje Peters, daut jie daut aunmalen. Un daut wie weeten, woo väl Äten doa woat brukt. Wan doa woat Meddach sennen un derch dän gaunzen Dach Snack un doa woat veschiedne Aktivitäten sennen fa de Kjinja. Soo, wie freien ons fa dän Dach. Soo, daut sent aul bloos krakjt twee Wäakj wieda. De Kjinja jlikj freien sikj noch dolla aus wie doonen. Oba yes, ekj frei mie uk met de Kjinja toop doa to sennen. Wie haben Kjinja un doawäajen jeit mie daut scheen met dee toop sennen. Un dan noch eent, vondoag Owent, jie sent aule enjelot bie Campo Fire Boy, Calle Templo, Hoff Numma 21, Camp, doa es Bernardo Schmidt, es jekomen, un sien Brooda David Schmidt, see doonen, dee haben Friedach aul un jistren, haben dee doa bie aun de Kos, haben dee doa, doonen dee daut doa lieren, Un wie wieren doa jistren, daut es sea kraftvoll. Un vondoag Owent, doa woat een Owent sennen, wua daut woat frie woaren un du woascht veschiedenste Dinja kjennen beläwen. Du komm doa han, hool die nich tus faust. Bloos eent, waut du motst doonen, du motst een Stool met han, wan du sitten west. Wan daut nich, dan kaust du doa stonen, oba daut es nich soo lang, fa een poa Stunden stonen. Un dan, un daut es to 7:30 zeowes. Ah, okay, dan kjenn jie Klock 7, Klock 7 doa sennen, wan et dan eene haulwe Stund es, es bloos bäta to Tiet sennen aus to lot. Soo, en ons Launt sent wie een bät jewant, fa to lot komen, oba wie woaren daut wiesen, wie komen to Tiet. Soo, aula wieren welkom. Un es doa noch waut, waut doa fält bekaunt to moaken? Ah, okay. Un eent, waut daut es, de Owent, dee nant sikj doa vondoag, un daut es een Heilungsowent. Soo, wan du krank best, irjentwaut hast, daut es de Heilungsbotschaften, een Heilungsowent woat daut doa sennen. Soo, Halleluja, wie freien ons doa to sennen. Un nu to de Offering. Ekj woa vondoag, ekj hab Bläda emma miene gaunze Bibel rom, oba vondoag to de Offering woa ekj mol nich. Kjenn aula en Kapitel 6 en Matäus blädren, un von doa woa ekj nich wieda blädren. Soo, daut es, wua wie vondoag woaren de Offering han. Un ekj docht aun eent, doa soo en de 11. Varsch, doa saj ekj, okay, doa sent, waut et, en de 9. Varsch un doa wieda, doa sent waut Varschen, dee jleew ekj, kjenn wie rein aula utwendich. Un eent von daut, waut doa sajen deit, daut, wie haben daut emma jelieet, daut es daut Jebäd Unser Vater. Un daut soo bäd wie daut emma, un wie kjennen daut aul, jleew ekj, de mieeschte von ons haben daut aul aula utwendich jekunt. Un en Varsch 10, doa es een Stroof, waut daut doa sajen deit: Lot dien Rikj komen un lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Soo, woo es de Wellen opp de Ieed un woo es de Wellen em Himmel? Gott sien Wellen opp de Ieed es daut krakjt soo aus daut em Himmel es. Wan wie Jesus haben aus Rada, wie haben am aunjenomen aus onsen Herr un Heilaunt un hee es ons Voda, dan es daut fa ons krakjt soo, wie wie läwen vondoag aul en dän Himmel. Wie sent nich mea doa, wua nich Himmel es. Wie sent krakjt hia es vondoag Himmel. Wie haben, de Himmel haft aul aunjefongen, wie läwen en dän Himmel. Soo, wie kjennen doa bennen läwen. Un wan wie daut sajen, lot dien Wellen jrod soo opp de Ieed jedonen aus em Himmel, soo em Himmel es eent, waut ekj nich weet, waut doa es, daut es nich oam sennen. Soo, un wan wie daut bäden doonen, dan derw wie daut vondoag uk jleewen, daut soo, hia es somewhat es dral. Wäajens hia sent, wan daut fälen deit, fält eene Mission to doonen, dan saj wie, wie haben nich Jelt. Un daut es, aule Dinja sent passieren hia, daut de Diewel haft aules proowt dral to dreien, haft aules proowt to stälen. Oba Jesus sajcht daut en Johanes 10:10, sajcht Jesus uk, ekj well daut, daut et saul vollkomen sennen. De Diewel es jekomen om to stälen, oba ekj sie jekomen om daut, daut jie daut Läwen en voll opp haben. Un krakjt daut bäd wie emma en dit Jebäd bennen. Soo, en dan Varsch 24, Matäus 6, doa sajcht daut, kjeena kaun twee Harren deenen, hee woat dän eenen nich lieden kjennen un von dän aundren väl hoolen, ooda hee woat aun eenen henjen un dän aundren veachten, un du kaust nich Gott un deenen un daut Rikjdom. Wäajen, ekj saj junt, moakt junt nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un drinkjen sellen, uk nich om jun Kjarpa, waut jie auntrakjen sellen. Daut es daut Läwen nich väl mea aus Äten un de Kjarpa mea aus de Kjleedunk? Kjikj no de Väajel en de Loft, dee seien nich, dee arnten nich un saumlen nuscht en äare Stalinj. Un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sent jie nich mea wieet aus dee? Soo, ekj jleew, wie brucken daut, daut wie doa vetruen doonen, waut Gott fa ons jedonen haft. Hee haft ons jesäajent. Un hee sajcht, wie sellen bloos mol no de Väajel kjikjen. Dee sorjen sikj nich. Woo foaken sorjen wie ons, waut saul ekj morjen doonen? Ekj weet, ekj hab foaken dän gaunzen Dach äwa dan, wan ekj wudd soo waut trigjdenkjen, dan kjikj ekj, daut mieeschte waut mien Läwen wia, es daut Sorjen. Un dan saj ekj, ekj saul mie nich mol sorjen, ekj saul bloos danken. Un ekj saul, un daut saul kjikjen, woo de Väajel aun auntotrakjen, dan to läwen. Un woo väl mea sent wie doch. Wie wellen jleewen un vetruen, daut hee haft ons jesäajent un doawäajen kjenn wie vondoag uk säajnen. Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen un bloos een bät velenjren? Un to waut moakt jie junt Sorjen äwa waut de Kjleedunk, denkjt aun de Lilja opp de Stap, woo dee wausen, dee oabeiden un spennen nich. Un doch saj ekj junt, selfst Salomo wia en aul siene Harlichkjeit nich soo aunjetrocken aus eena von dee. Salomo wia von de gaunz rikjste Menschen, dee haud daut gaunz mieeschte, un hee wia nich soo rikj aunjetrocken aus aul de Bloomen opp de Stap sent. Gott weet, woo hee daut jleicht. Hee jleicht daut, daut wie sellen schmock aunjetrocken sennen. Daut daut saul schmock loten. Hee haft, wan wie no de Bloom kjikjen, dan sell wie een bät weeten, woo daut saul loten met ons, woo schmock hee daut wudd wellen haben. Un doatoo brukt daut Jelt. Soo, un dan, wan wie dan kjikjen dan, waut wie hia jiede Wäakj doonen, wie brinjen daut Tieendel, un doa steit daut jeschräwen, wan wie daut Tieendel woaren brinjen, dan woaren de Himmelsfenstren op sennen. Un wan wie seien, dan woat doa eene Arnt jäwen. Ekj hab latste Tiet een bät aunjekjikjt, waut von Sot seie wie, waut doa bloos noch eent rutkjemt. Doa sent sea weinich Dinja. Daut gaunz mieeschte, wan wie een Korn saten, daut jeft weens een poa hundat von eent. Un soo sell wie jleewen, wan ekj waut saj, daut woat mea jäwen. Wan sien Wuat sajcht, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Un soo, wan wie uk jleewen, wan wie uk vetruen, daut waut sien Wuat sajcht, wan wie, Jesus, wan hee vesocht wort, dan säd hee, daut steit jeschräwen, un krakjt soo kjenn wie vondoag sajen, wiels dit jeschräwen steit, doawäajen jleew ekj daut. Wan wie opp daut jeschräwne Wuat stonen, dan haft daut eene Krauft doabie. Soo, wan wie daut jleewen, soo wan wie de Varschen hia äwagonen, wan wie Okay. Vondoag kjenn wie daut hia nich nodachen, dan woa ekj daut en miene Bibel bie doonen, daut woat uk sea fein schaufen. Soo, dan woa wie Maleachi 3, Varsch 10 un wieda. Wan wie daut äwaläsen, stoot opp, un wan wie daut jleewen, waut wie sajen doonen. Doa es en Varsch 10, en Maleachi 3, Varsch 10 sajcht: "Brinjt mie daut volle Tieendel en mien Oppbewoarungshus nenn, soo daut en mien Hus woat to äten sennen, un prooft mie nu aun dit, sajcht de Herr, dee aules rejieet, un finjt ut, auf ekj nich woa fa junt dän Himmel opmoaken un eenen Säajen raufschedden, soo daut daut fa junt äwarant. Un ekj woa dän Kjniepa nich loten opp june Flakja komen, june Arnten oppfräten, un jie woaren nich eene Mestarnt en de Wiengoades han, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Un dan woaren aule Velkja seenen, woo jlekjlich jie sent un woo harlich, woaren aule Velkja seenen, woo jlekjlich jie sent, un jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Herr, dee aules rejieet." Ekj jleew dit, un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, wan wie dit woaren doonen, rajcht aule Velkja woaren seenen, woo jlekjlich un woo jesäajent wie woaren sennen. Soo, dan woat daut to seenen sennen, wie sent een schmocket, jesäajendet Launt. Soo, wua wie woaren aus heilje, jesäajende Kjinja Gottes bowen läwen. Amen. Un dan daut näakjste, 2. Korinta 9, Varsch 6. Daut hab wie, jleew ekj, aul gaunz utwendich. Jo, doa sajcht daut: "Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten." Ekj jleew dit, un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, daut steit jeschräwen, soo doawäajen jleew ekj daut, daut dit woat passieren. Lukas 6, 38 sajcht daut: "Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren." Ekj jleew dit, un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, wäajen daut jeschräwen steit, doawäajen jleew wie daut soo, un doawäajen woat daut uk soo passieren. Soo, un nu woa wie danken un dan kjenn wie daut to brinjen. Dankscheen, Voda, fa waut du ons jesäajent hast. Un du hast ons, du kjikjst ons aun fa aus jesäajende Kjinja. Du kjikjst, wie sent diene Kjinja. Un du weetst, daut wie sellen väl Frucht brinjen. Un ekj bäd bloos vondoag, jieda eent, waut woat en dän Kausten nenjedonen, daut woat hundatfaltich woaren, daut woat eene Frucht brinjen, daut woat jesäajent sennen, un aules, wäa daut Tieendel brinjt, dän siene Himmelsfenstren woaren opgonen, daut woat raufschedden, soo daut et nich woat Rum haben, daut opptonämen. Em Nomen von Jesus. Wie danken die doafäa un wie kjikjen, waut du woascht doonen. Soo, nu es de Jeläajenheit, daut to brinjen. Soo, dan daut näakjste hab wie de Bootschoft von Peter Neufeld. Soo, ekj frei mie to hieren, waut hee ons vondoag woat brinjen. Welkom. Halleluja, amen. Wäa es aula excited, daut hee hia es? Mie freit, daut hia soon Deel sent. Soo, wie woaren vondoag waut Nieet haben, woaren goode Dinja lieren. Ekj docht hia aun daut Leet, waut wie sinjen, dan wudd daut sajen, Doot, daut docht fa een kjlienet Stootje, daut haud jewonnen. Oba daut wia nich äwa, waut Jesus säd, nu es daut äwa, un dan kjeem hee ut daut Grauf rut. Soo, Doot haft nich jewonnen. Läwen es hia. Soo, Halleluja. Ekj woa hia vondoag een bät molen, waut veleicht een bät aundasch es aus een Teaching, oba ekj jleew, wie woaren aula waut lieren. Ekj weet, ekj hab väl jelieet ut daut, soo, ekj mott miene Notes noch een bät trajcht flieen, dan woa wie aunfangen. Soo, de Bootschoft hab ekj jenant, Gott sien Plon fa dän Mensch. Soo, Gott haft een gooden Plon fa dän Mensch. Dee haft nich een Plon, daut de Mensch daut saul schlajcht haben, oba dee haft een gooden Plon. Oba daut blift, daut passieet em Goaden Eden, waut daut nich aula bloos goot wia, daut wia de Sind doa. De Mensch haud nich jehorcht no waut Gott jesajcht haud, un hee neem von de Frucht, waut hee nich sull. Wie haben vondoag uk een Dinkj, waut Jesus ons sajcht, von waut wie nich sellen nämen, wie sellen nich no ons Fleesch no läwen. Wan wie no daut Fleesch no läwen, dan brinjt daut ons uk dän Doot. Krakjt soo aus daut fa Adam un Eva deed. Soo, ekj hab miene Wauntoffel aul jemolt, ekj woa dee hia nopp saten, dan kjenn jie een kjlien bät seenen von waut ekj woa räden. Un ekj wist nich, aus ekj hia ver junt wull molen, ekj vesto, aus daut to molen, bät woat, jleew ekj noch, oba jo, wan jie bäta kjennen, dan jie daut eent von, veleicht lia jie mie een Dach. Oba dit sent bät runde Beem, Karl Marx säd ieescht aul, äare Beem wieren nich soo rund, dee hauden mea Asta. Oba hia soo sent daut nu een bät runde. Un dit kjenn jie seenen, daut dit es Adam, dee woa jie veleicht fein seenen kjennen, un daut es Eva. Dee sitt veleicht een bät aundasch, aus dee werkjlich jeloten haft, oba dan weet jie weens, waut Maun un Fru es. Un dit es de Läwensboom, dit es de Boom von de Erkjantnis. Soo Gott haud jesajcht, von disen Boom sullen see nich äten. Ekj docht gaunz bot hia emma, dee sullen von de beid nich äten. Wäa haft noch soo jedocht? Ekj docht emma, Gott haud jesajcht, dee sullen von de beid Beem nich äten. Doa wieren twee Beem, waut dee nich sullen von äten. Un jistren kjrieech ekj eene Openboarunk, daut wia bloos dis Boom, wua dee nich sullen von äten. Gott haud jesajcht, jie kjennen von aule Beem em Goaden äten, oba von dän Boom von de Erkjantnis von Goot un Schlajcht, von dän sell jie nich äten. Un dis Boom, daut es Jesus. Von dän, jleew ekj, haft Gott jesajcht, von dän sell jie äten, wäajen daut es Läwen. Von dän Boom haud hee nich jesajcht, daut dee nich sullen äten. Soo, Gott haud daut jesajcht, daut dee daut nich sullen. Un ver dee hauden von jejäten, dise bliewen Rinj hia rom, daut es de Harlichkjeit Gottes rom Adam un Eva. Doa wia nuscht nich, waut de Sind wia, dee wieren enne Harlichkjeit von Gott. Dee wieren gaunz frie. Un nu kjemt de Schlang oba doa nenn un dee sajcht to Eva, aus see nich well von de Frucht äten, daut woat nich soo sennen, waut Gott jesajcht haft. Dee nemt von de Frucht un Adam ät uk, dee nemt doavon un dan velat de Harlichkjeit dee. Soo, nu es dise Harlichkjeit wajch. Nu sagen see de Schaund un de Jefoa, wua see bennen wieren. Soo, de Harlichkjeit, dee wia nu wajch. Nu wieren dee nich mea en Gott siene gaunze Jäajenwoat, daut Poat, daut wia wajchjegonen. Soo, nu sent see soo auleen un dan fungen see sikj aun to vestäakjen. Oba dan stald Gott een Enjel opp, daut dee nich sullen no disen Boom komen. Wua wieren dee nich no dän Boom soo stot sullen komen, Gott wull nich, daut dee sullen en disen Toostaunt, waut dee nu sent, fa emma läwen. Wäajen wan dee von disen Boom jejäten hauden, dan läwden dee fa emma. Un oba nu, wiels dee von doa hauden, nu wieren dee vedorwen. Daut es de Natua wia vedorwen. Un en dee Natua woa wie aula jebuaren. Wie woaren aula jebuaren en de vedorwne Natua. Daut es nich, wie sent nich Sinda, wäajens wie soo schlajcht sent. Wie sent Sinda, wie sent veloaren, wäajens wie sent en de vedorwne Natua nenjebuaren. Daut haft nich to doonen met, ekj hab soo väl Schlajchtet jedonen. De Hal es, daut es soo to sajen, wie sent en de Hal nenjebuaren. Daut es, Hal es rom ons. Wie sent beschlajcht, wie kjennen noch een Deel goode Dinja doonen, oba wan wie nich wada jebuaren sent, dan sent wie noch emma veloaren, dan sent wie noch emma de oole Natua. Soo, dan sajcht Gott, nu mott ekj doa soo een Enjel oppstalen, daut jie nich woaren nu von de Frucht äten, because wan jie nu doonen, dan läw jie fa emma fa ieescht. Soo, doawäajen wort de Goaden toojestalt, daut dee nich mea kunnen no dän Plon komen, oba Gott sien, no dän Boom komen. Gott sien Plon es noch emma läwend jewast, dän sien Plon es noch kjeenmol doot, un daut es et vondoag noch nich. Un Gott sien Plon es von Aunfank aun, daut et saul sikj vemieren, daut saul eene Famielje jäwen, un daut es wuarom daut noch emma soo daut schauft. Un Gott well, daut wie sellen läwen. Un Gott well, daut wie sellen rejieren. Oba bat wie fresch bat doa kunnen komen, must Jesus en dise Welt nenkomen, toom daut fresch foadich moaken, daut wie fresch eene Autoritäet kjrieen, toom äwa daut Beese. Jesus neem dän Doot de Macht wajch, un nu must Jesus komen en Jesaz dän Doot stoawen, soo daut wie fresch kunnen derch Jesus no dän Läwens, nu aus Jesus es de Läwensboom, nu kjenn wie en Jesus sennen, dan sent wie, dan kjenn wie von daut Läwen haben, waut ons daut eewje Läwen jäwen deit. Soo, en däm Fient sien Plon, daut es Hal. Soo, de Fient, dee wudd wellen haben, daut wie bloos emma wudden von ons, aun ons selfst denkjen, fa ons selfst läwen, selfstjerajcht denkjen, daut wie wudden aun ons Fleesch bloos gaunz läwen. En Reema 8, Varsch 8 sajcht, wan wie aum Fleesch läwen, dan kjenn wie Gott nich jefaulen. Soo, de Fient sien Plon es, dee haft kjeen gooden Plon, dee well bloos seenen, daut wie woaren, wan wie noch woaren soo fein sennen, daut see noch aula krakjt doonen. Wan wie kjikjen doonen, ekj well bloos een kjlien bät vetalen von mien Läwen. Ekj hab mien Zeichnis emol vetalt, oba ekj docht, ekj wia werkjlich soo fein un ekj, no de Menschen Uagen no wia ekj uk. Oba daut auleen, daut rieekjt nich too. Jie weeten, waut veleicht, waut ekj aules lat säd, un mien Zeichnis, daut woa ekj vondoag nich krakjt sajen, oba de beese Fient freit sikj bloos, wan wie bloos aun daut kjikjen, woo wie woaren kjennen selfstjerajcht woaren. Un en de aundre wiesen, ekj sie weens noch een bät bäta aus du. Oba waut daut es, wie sent noch aula en de vedarwne Natua. Doa es noch kjeene Niejeburt passieet, un onen daut daut passieet, kjenn wie nich en dän Jeist nenkomen. Soo, daut es wua ekj läwen deed, en Efeesa 3, Varsch 4 un 11, well de Varsch doa mol läsen, daut es Filippa 3, Varsch 4 un 11. Daut es krakjt woo Paulus daut sajcht, hee wia uk eent von de gaunz baste. Un ekj hab foaken jedocht, wan ekj daut to läsen doo, es doa un ekj ons nich wudden haben een bät jelieet. Ekj sie veleicht nich gaunz soo fein jewast, un west Städ, wan ekj wia nich von Benjamin sien Staum wia ekj nich. Oba ea noch soo wia ekj uk. Soo, Efeesa 3, Varsch 4, daut sajcht: Ekj haud mie goot kunt opp sechtboare Teakjens veloten un, ekj woa de Bibel. Un wan wäa meent, daut hee sikj opp sien sechtboaret Fromsennen veloten kunn, ekj wudd mea Uasoak doafäa jehaut haben. Un wan ekj aun dit denkj, dan hia docht ekj emma soo, hia wudd ekj uk kjennen. Wäajens bedrogen haud ekj mie noch kjeenmol, jeschmäakt haud ekj noch kjeenmol. Un daut wia emma soon Dinkj, daut docht ekj soo, okay, dit es waut sea fein, waut ekj jedonen hab, wäajen de gaunz mieeschte haben daut aul jedonen. Un dan sajcht hee wieda, soo, hee wort aun achten Dach beschnieden, ekj woa de Varsch nich aula sajen, oba dan sajcht hee en de 10. Varsch sajcht hee, ekj well disen, okay, wait. No, en de 8. Varsch, doa sajcht hee, mea aus daut, ekj see aul daut aun aus Schoden, wan ekj daut doamet vejlikj, woo äwa aule Moten väl wieet mie daut es, daut ekj Christus Jesus aus mien Harn kjan, wiels ekj Christus goot sie, see ekj daut aula aun aus Schoden un aus Drakj un well mau Christus jewennen. Soo, wäajen daut soo, wan ekj Jesus hab kunt kjanen lieren, kunn ekj aul daut, waut ekj dan jleewd, miene Jerajchtichkjeit han, daut sach ekj aus Drakj aun, daut wia een schwiensche Kodren, daut wia een, ekj wia gaunz en de oole Natua. un jleew oba, ekj well Menschen halpen. Un waut sajcht daut, wan een Blinja dän aundren Blinja woat leiden, dee faulen beid em Growen nenn. Soo, Gott sie Dank, daut ekj nich sie doa aunjekomen, waut ekj dan aulsoo docht, ekj haud een Droom, ekj wull mol een Dach Prädja sennen. Weens nich aun dee Städ, wua ekj dan soo docht, waut ekj wull sennen. Soo, un ekj saj en Filippa 3, Varsch 9, doa sajcht daut, ekj well en am sennen. Soo, en Jesus well wie sennen. Wie wellen nich bloos dicht bie sennen, wie wellen en Jesus sennen. Ekj wull daut fäajen, aus ekj hia de Message brocht, dan haud ekj een bät von en Jesus, nich bloos Christen. Vondoag hab wie väle Christen, dee sajen, ekj sie een Christ, oba dee weeten nich, woo Christus lat. Dee haben nich mol Frucht von Jesus. See haben sikj een Dach bekjieet, oba daut äwaje, daut es noch aula gaunz, dee läwen noch em Fleesch. Un ekj well en am sennen un nich mea en miene ieejne Jerajchtichkjeit haben, dee derch daut Jesaz kjemt. Ekj sieekj dee Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen aun Christus Jesus kjemt. Daut es eene Jerajchtichkjeit, dee Gott mie toosprakjt, wan ekj aun Jesus jleew. Un dise Jerajchtichkjeit well wie sennen. Un soo, un dan sajcht hee, de oole Natua hab wie von Adam metjeorft. Doa haud ekj aul een bät daut, wie sent nich doawäajen soo schlajcht, wan wie haben Sind jedonen, oba bloos wäajen daut es eemol von doa metjekomen. Okay, nu woa ekj hia noch eemol een Bilt een bät molen. Un doa woat mie een kjlien Stekj dieren, oba dan kjenn ekj een kjlien bät wachten. Okay, nu woat daut jlikj wada schaufen. Waut von junt woaren sikj aul kjennen väastalen, waut daut es, wäajen Bernardo Schmidt haud ons jistren jelieet. Un ekj kjrieech de Openboarungen, un ekj weet daut, wan wie eene Openboarunk kjrieen, daut wan de Mensch jesajcht haft, daut meent nich, daut daut de Mensch es, waut ons daut sajcht, daut es de Heilje Jeist derch dän. Soo, ekj sie bloos sea dankboa, waut hee ons jewäsen haft. Ekj weet daut, ekj kaun daut nich soo rutbrinjen, aus waut hee daut kaun. Oba ekj woa daut soo rutbrinjen, aus waut de Heilje Jeist mie daut haft jeopenboat. Un wie wellen, ekj weet daut wie woaren doa kjennen ut daut lieren. Soo, wie seenen daut, dit sent hia dree Kullasch. Soo, de butaschte, daut es ons Kjarpa. Kjarpa, daut meddelste, daut tweede, daut es de Seel. Un daut meddelste, daut es ons Jeist. Soo, daut es waut von de dree Poaten wie haben. Ekj sie een Jeist, ekj hab eene Seel un won en een Kjarpa. Soo, dit Poat, dit woat nie jebuaren, wan ekj aun Jesus jleew. Jesus sajcht en Johanes 1,12: "Aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren." Soo, wan ekj Jesus hab oppjenomen un aun sienen Nomen jleew, dan es dit Poat, dit es dan heilich. Hia kaun kjeene Sind, kjeen Beeset mea naun. Daut, ekj sie, daut es Gott siene Harlichkjeit, es doa wada rom. Ekj sie gaunz jesealt met dän Heiljen Jeist. Daut sajcht, haft ons jesealt met dän Heiljen Jeist. Oba en dise Seel un en disen Kjarpa, doa jeit noch emma aul daut aundre aun, waut, dit es noch emma de vedarwne Natua, waut hia rom es. Hia bennen es sea väl, waut ekj beläft hab, daut es krakjt doa, wua ekj woa to dän näakjsten Mensch haundlen. Wan ekj sie schlajcht behaundelt worden, irjentwaut, dan woa ekj leicht dän aundren uk. Ooda ekj sie wee jedonen, dan woa ekj dän aundren uk wee doonen. Ooda waut emma miene Elren haben to mie jedonen, woa ekj veleicht uk to dän näakjsten gonen doonen. Soo sea aus ekj uk well, daut ekj daut nich saul soo sennen. Wan ekj dit nich woa nie moaken met mien mind renewing, dan woat daut passieren, because daut es eemol en de oole Natua jebuaren. Hia bruck wie daut, wie woaren Reema 12, Varsch 2, un 1 un 2. Poat von ons, waut wie sent aun jeworden. Oba dit Poat, dit mott nie jemoakt. Dit Poat es, wua aule Beese kaun bennen sennen, wua beese Jeista kaun bennen sennen, wua dee wonen, un dee wellen emma haben, daut de Jeist nich saul kjennen rejieren. Galata 5,16 sajcht: "Wan jie em Jeist läwen, dan waundelt uk em Jeist." Oba dise beid Poats, dee sent doajäajen. Daut sajcht, ons Fleesch es een Jäajna. Daut es emma doajäajen, daut wie nich woaren daut kjennen doonen, waut ons Jeist well. Doawäajen bruck wie daut, wie woaren dit dolla kjanen lieren, wäa wie hia sent, daut dit beides woat dit motten horchen. Doatoo hab wie Reema 12, Varsch 2, daut sajcht, wan wie motten ons Denkjen nie moaken, daut wie aunfangen soo to denkjen, soo aus Gott denkjen deit. Jesus sajcht, wie haben daut Denkjen von Christus, soo wan wie daut haben, dan mott daut nich bloos noch, daut sikj daut kaun openboaren aun ons. Un enne Seel, doa kaun Angst sennen, doa kaun Wut sennen, doa kaun, jo, ekj meen, jeschräwen met kjlienet, kaun ekj nich mea seenen. Fientschoft sennen, Aufgonst, een Striet, een Dootmoaken, un soo selfstjerajcht sennen. Daut es soo väl enne Seel. Un waut ekj hia soo nu well sajen, un aun dise Kaunt, doa hab wie, daut sent wie selfst. Dit meddelste, dit es ons selfst. Ekj schriew daut veleicht nich gaunz rajcht, oba daut es aulemol waut daut es. Soo, selfst, woo wie selfst foaken sent, un ons selfst, doa es Depression bennen, un doa es Aufgonst uk bennen, daut, ekj weet nich, aula oppschriewen, oba Wut un Aufgonst un Stolt un jietsich sennen, Lost, daut es aula selfst bennen. Dit selfst, dit sent dise beid Poaten jrods noch emma. Soo, doawäajen brukt daut, daut wie woaren dit Poat lieren nie to moaken, daut dit selfst nich emma rutkjemt. Wan wie nu bloos met soone Dinja aufmoaken doonen, daut es nich jenuach. Daut selfst, daut mott wie lieren doot to moaken. Stoawen fa ons selfst un läwen fa Christus. Krakjt soo aus een Kuarn, waut enne Ieed nenjeit, dee mott stoawen, daut dee kaun fresch toom Läwen komen. Wan wie bloos wellen bäta woaren, krakjt soo aus wan wie noch nich wada jebuaren sent, wie proowen hia een Deel Dinja bäta to moaken. Daut kaun wesse Städen aunfangen bäta to loten, oba daut es nich werkjlich, daut wie nu aul bäta sent. Wie sent nich jerajcht, sent wie, wie sent nich ver dän Voda. Wie sent noch emma krakjt doa, wua enne vedoawne Natua, onen daut wie jerat sent. Dit mott stoawen. De selfst, dee mott gaunz, gaunz stoawen, soo daut Christus kaun läwen. Un daut brukt, daut wie daut gaunz ieeschte aun ons Denkjen aunfangen kloa to moaken. Daut ekj mott stoawen, soo daut Jesus kaun läwen. Doatoo woa wie ons, okay. Okay, ekj sie een kjlien bät verbie jekomen. Soo, nu woa wie kjikjen, waut es daut nu, woo kjenn wie no dit hia soo hankomen, no dän Jeist? Dan mott wie kjikjen, waut es daut foadje Woakj aun daut Kjriez? Waut haft Jesus aun daut Kjriez jedonen? Jesus kjeem hia no dise Ieed un dee betold daut doa. Dee haft dit aula betolt. Dän Fluch, de Angst, soo, dee haft dän Doot betolt, dän Diewel besieecht, dän oola Mensch, dee kunn aum Kjriez komen stoawen, dee mott doa doot. Dee aule Jeistahauschaften, Krauft wajchjenomen, aul onse Schult betolt, de Schultschien es wajch, du hast nu nich mea eene Schultschien, un de Krankheiten, de Sind, un daut Jesaz, un dän Fluch, un de Welt. Soo, nu bruck wie nich mea aun daut aula läwen. Soo, daut es aula aum Kjriez passieet. Aum Kjriez haft Jesus daut aula betolt. De Doot es wajch, wie derwen nich mea doot denkjen. De Fluch es wajch, wie derwen nich mea unja Fluch läwen. Galata 3:13 sajcht, hee nemt dän Fluch opp sikj, soo daut wie kjennen frie sennen. De Krankheit es wajch. Aules, aul daut, daut es nu aula wajch. Soo, Jesus es nu de Läwensboom. Soo, nu sent wie, wua ekj ieescht aul von räd, nu sent wie fresch bat doa, daut wie kjennen komen un no Jesus komen, dan kjenn wie wada daut Läwen haben. Ekj hab foaken soo jedocht, Adam un Eva hauden daut soo goot jehaut, dee hauden je bloos een Dinkj nich durft doonen. Bloos nich von de Frucht äten, dan wia daut aula fein. Un krakjt soo goot hab wie daut vondoag. Bloos nich en ons Fleesch läwen, bloos em Jeist läwen. Em Jeist, nom Jeist horchen. Dan sent wie, hab wie Läwen. Wan wie bloos no Jesus kjikjen, dan hab wie Läwen. Dee hauden dän Kaumf doa uk. Mie lat emma soo, daut doa väl leichta jewast es, aus daut vondoag es. Ekj weet daut nich. Oba Gott haud jesajcht, doot dit nich, un von daut aundre kjenn jie aula. Un to ons haft hee uk jesajcht, jie kjennen aules doonen, jie haben dit aula, jie kjennen daut aula brucken, brukt daut, nämt daut, läft daut ut, doot bloos nich aun jun Fleesch läwen. Un wan wie werkjlich hieren, daut es ea noch krakjt daut selwje. Wie haben uk de Vesieekjunk, daut wie nich no dee Sied gonen, wua ekj dän Boom hia jrod haud, daut wie dee Frucht von de Erkjantnis leewa nämen wellen aus aules, waut de Welt auntobeeden haft, daut Rikjdom, de Sind un daut jietsich sennen un doll sennen un onjeduldich sennen, aul daut well ons foaken aunhoolen. Oba wie haben de Krauft. Jesus haft ons de Krauft jejäft, daut wie daut aula besieecht haben. Wiels en Jesus es daut, un Jesus haft daut besieecht, soo kjenn wie daut uk. Soo, ekj well hia een kjlien bät vetalen, een Zeichnis, waut ekj dise Wäakj beläwen deed. Daut pausst hia krakjt mank. Foaken, wan wie schaufen doonen, dan denkj wie soo, Waut kjenn wie hia noch doonen? Waut woat hia noch passieren? Jo, wie sent een bät too bosich. Dit wia nu aul jrods, ekj haud jrods oppjeoabeit. Oba wie jleewen, jo, irjentwua, wua wie wellen fa Menschen bäden. Oba wesse Städen, wua wie veleicht nich wellen. Oba wie wieren en Hawaii, wie deeden doa schaufen un jinjen Motel nenn. Un dan krakjt waut ons doa bedeent. Ekj sach daut aul, dee haud gaunz blanke Uagen. Un dee deed soo dit un dee wist nich, wua dee bliewen sull. Daut sach soo, ekj, loten doaropp, bat dee must sea, sea groote Uarenwee haben. Un dan fruach ekj: "¿Tienes dolor en el oído?" Un dan säd see: "Yes." Un ekj wia soo schwiensch, ekj kjeem gaunz von Oabeit, ekj haud schwiensche Henj, aules, ekj docht, ekj well nich nu krakjt bloos dee aunschieren un fa dee bäden, oba ekj haud aul kloa, daut must passieren, daut must dee veloten. Ekj jinkj opp een Bän opp, en onse Stow nenn un bud mie. Ekj fruach dee bloos: "Woascht du hia nu eewje Tiet sennen, ooda woascht du veloten?" Un see säd: "No, ekj woa hia sennen." Okay, ekj jinkj bloos schwind buden, dan kjeem ekj rauf. Un dan jinkj ekj bat doa, dan fruach ekj, aus daut Uarenwee doa noch emma wee deed. Un dan säd see: "Yes, daut deit." Un dan fruach ekj, woo wia daut doa, wan daut von 1 bat 10. Un dan säd see: "Daut rieekjt nich soo bat doa. 20." Un dan säd ekj: "Okay," ekj säd, "aus see daut wist, daut see kunn jeheelt sennen, aus see wist nich krakjt." Dan säd ekj: "Aus ekj kunn fa äa bäden?" "Oh, please," säd see fuaz. Un dan, okay, ekj bäd fa dee, dan fruach ekj, woo daut nu wia, dan säd see: "Daut es een bät bäta." Un dan vetald ekj daut Evangelium, ekj haud ieescht bloos jebät, un dan vetald ekj dee, waut Gott sien Plon wia, waut de Sind betolt wia, daut Krankheit wia doajebläwen. Jesus haft daut aula betolt, aula opp sikj jenomen, aules. Ekj fruach, aus see daut vestonen kunn. Na, see haud noch nich gaunz kloa kunt vestonen. Ekj fruach, aus see daut wist, daut see jerat wia, na, see wia sikj nich secha. Dan vetald ekj de Radunk, woo see daut kunn gaunz secha sennen. Dan fruach ekj, aus ekj nu noch eemol kunn bäden. Un dan säd see: "Jo." Un ieescht haud ekj dee noch nich aunjeschieet, dan schieed ekj dee bloos aun daut Ua aun. Un dan bäd ekj fa dee un dan wia daut wajch. See kunn bloos noch feelen, soo aus wan een bät Wota bennen wia. Oba Wee haud see kjeene. Soo. Gott siene Ieed, Voda haft nuscht met ons to doonen, oba wan wie doa kjikjen, dan Jesus kjeem daut hia betolen. Wuarom seenen daut väle Menschen nich? Wäajens wie stell sent. Un daut es Tiet, daut wie aus Kjoakj oppwoaken. Jieda eena, waut daut jleeft, dee sajcht: "Mie es daut eendoont, aus ekj daut soo, ooda aus ekj daut nich soo." Ekj hab fa Menschen jebät, doa haft mie gaunz Oabeit aun mie mol passieet, daut eent mol säd, daut ekj sie een Fool, oba daut es mie eendoont. Wan dee groote Wee haben, dan saj ekj: "Kaun ekj dan fa junt bäden?" "Well, yes." Okay, ekj bäd fa dee, ¿cómo está? "No, lo mismo." Okay. Gott es doa noch emma deeselwja. Daut haft noch nuscht jeendat. Daut doa nich krakjt passieren deit, daut nemt hia noch nuscht rauf. Daut haft dän Fluch, dee blift doa noch betolt, de Sind, dee blift noch betolt, de Krankheit blift noch betolt. Sie ekj wellich, toom to Schaund to gonen, wan ekj dan noch doo, wan ekj nich woa wellich sennen, toom, daut mie selfst, dit selfst well nich to Schaund gonen. Dit selfst, daut woat väl leewa emma wellen haben, na, ekj haud daut ieescht nich jeseenen, dan woa ekj daut nu nich doonen. Un daut es, ekj kaun daut nich bejriepen, ekj hab mea aus mol fa Oabeida jebät, 10 Wee doonen, okay, ekj woa bäden. Fa ons haud ekj eene Pell, noch eene Pell haud ekj nich, ekj woa fa junt bäden. Un dan wist daut dan nu, na, es noch krakjt soo. Oba Gott haft doawäajens nich jeendat, mie sitt daut dan soo, daut seenen dan soo aus een, waut helt dien Gott aun? Oba dee helt dan noch emma krakjt soo väl aun aus eemol. Soo, bät fa aule Menschen, waut jie seenen, waut daut fält. Aus wie dan to Schaund gonen ooda nich, Gott jeit nich to Schaund un wie gonen uk nich. Wan daut doa dan soo sitt, wie sent still de Jewenna un wie jleewen noch still daut vollkomne Woakj, daut es doa foadich. Daut haft doa kjeene Rum. Un aus ekj nu von dit krakjt jistren, aus wie doa soo wieren, ekj hab väl, wan ekj aun denkj, dan Orrajcht jedonen, dan feel ekj mie soo vedaumt. Ekj weet nich, nä, kaun Gott mie nu noch jleewen, jleicht hee mie noch, es hee noch dicht bie, wua es hee? Dit es een Dinkj, waut wie motten kloa haben aus Christen, waut wie em Jeist läwen. Rom dän Desch, wua de Voda, Sän un Heilja Jeist sent. Doa es een Stool fa ons uk. Ekj hab hia nich een Desch oppjestalt, daut wudd veleicht fein sennen, oba doa es een, wan bloos ons een Desch väastalen, daut es een runda Desch, doa es de Voda, de Sän un de Heilja Jeist. Un aun dän Desch kaun de beese Fient nich naun. Doa es oba een Stool fa ons uk. Dän Stool, waut doa fa mie steit, kaun kjeen aundra aunnämen. Dän Stool, waut doa fa die steit, kaun uk kjeen aundra aunnämen. Dee blift doa emma ladich. De Heilja Jeist well doa sennen. Oba soo schwind aus wie en dit selfst nengonen, dan jleew wie nich, kjenn wie nich no dän Desch komen. Ons selfst well ons väa sajen, nu kaust du nich hankomen, du hast ons dit aules jedonen. De Heilja Jeist woat die nich aunnämen. Wan wie no de Jeschicht kjikjen, wua Petrus wia en Matäus 26, Petrus, Jesus haud am daut jesajcht, du woascht mie veleajnen. Un Petrus sajcht: "No, ekj woa nich." Un dan doano, aus hee daut ieescht haud, dan, wiels hee daut ieescht haud, aus de Hon ieescht jekjräajen haud, dan kjikjt Petrus no Jesus. Un waut säd Jesus dan? Säd hee dan: "Ekj säd die, du woascht nich, du woascht mie veleajnen." No, Jesus säd nich soo waut. Jesus säd, kjikjt dän schaftich aun un säd: "Komm no mie." Krakjt soo sajcht hee vondoag to ons. Wan wie haben Dinja orrajcht jedonen, wie sent irjentwua jewast, wua wie nich hauden sullt sennen. Wie haben Dinja jedonen, waut wie nich sullen doonen. Dän Vedaumungsjeist, dee kjemt von ons selfst un von dit Poat. Hia es dee nich. Hia kaun dee nich han. Aun dän Jeist kaun dee nich. Oba wan wie nich em Jeist vestonen to rejieren, dan woat dee ons gaunz twei moaken un twei bräakjen. Un dan es daut doa soo, wua wie ons selfst meist nich vejäwen kjennen. Ekj weet daut, selfst vejäwen es väl schwanda aus dän Näakjsten vejäwen. Wäa haft daut noch beläft? Wan ekj hab daut en mien Läwen beläft, wan ekj hab Dinja jedonen, ekj weet nich, waut ekj wudd wellen doonen, oba daut fält mie, daut wudd ekj mol kjennen sea hinja dän Stool holen un soo stonen, mol sajen, mol sajen, fein sennen, nä? Un oba daut halpt nich. Wie motten ons vejäwen. Un Konsequenzen sent doafäa, wan wie haben Dinja jedonen. Oba daut vejäwen, kjenn wie ons, Jesus sajcht, Johanes sajcht, 1. Johanes 1 Varsch 9, daut sajcht, wan wie onse Sind bekjanen, hee es tru un jerajcht un vejeft ons dee un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Un ekj hab oba väl jeprooft, ekj hab väl jedocht, wan ekj hab waut orrajcht jedonen, dan mott ekj noch een Deel goode Dinja doonen, daut daut nich mea to seenen es. De goode Dinja kaun ekj nich doonen, daut jant nich waut to seenen sent. Jo, daut woat wajch sennen. Daut es eensich bekjanen, daut ekj kaun doa wajch sennen. Oba een Vetruen oppbuen, daut brukt rajcht haundlen un oprechtich sennen, daut daut Vetruen fresch oppjebut woat. Wan mien Vetruen vebrent es, daut kaun ekj oppbuen met oprechtich sennen. Oba Sinden betolen kjenn wie nich doonen met oprechtich sennen. Daut kjenn wie bloos vejäwen. Un wan wie ons selfst woaren vejäwen un wie ons selfst fresch woaren seenen, soo aus Jesus, dan es daut väl leichta, daut wie kjennen daut Vetruen oppbuen. Un wan de Vedaumungsjeist doa Rum haft, dan kjenn wie nich mol doa aunkomen, wua Gott dän Plon fa ons haft. En Reema 8, Varsch 1, doa sajcht daut, doa sajcht: "Dan es nu nuscht mea to vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee nich soo läwen, aus daut Fleesch velangt, oba soo, aus de Jeist daut velangt." Soo, wie väl, jo, feelt sikj dan noch mol soo, oba ekj hab, daut es mien Fleesch velangt. Werkjlich, wia uk nich. Mie jankat nich, daut to doonen. Ekj hab een Dinkj jedonen, waut ekj nich mol well. Soo, dan mott wie bloos denkjen, okay, dis Jeist, dee läft, un ekj well dit, waut doa es, soo dan kaun ekj, es doa nu kjeene Vedaumnis mea aun mie, dan kaun ekj mie selfst bloos vejäwen un dan wada verwoats gonen. Okay, en Kolossa 2, Varsch 14, wie woaren daut mol läsen. Kolossa 2, Varsch 14 sajcht: "Hee haft dän Schultschien, dee met siene Fodrungen vom Jesaz häa jäajen ons stunt, derchjestrikjt un äwa de Sied jebrocht. Hee haft dän Schultschien aun daut Kjriez jenoagelt." Soo, dit es krakjt de Schultschien. De Schult, dee well ons emma wada aunjriepen. Waut emma wie haben jedonen, daut well ons wada trigj doa aunwiesen, na, du hast een Orrajchtet jedonen, nu es de Schultschien doa. Un Jesus sajcht, oba dee es aum Kjriez jenoagelt, dee es wajch, dee es doa nich mea. En Jesaja 53, Varsch 4 un 5, jo, dee Varschen läsen, doa sajcht daut, daut wie sent von aule Krankheiten jeheelt. Wie sent, hee nemt daut Oamsennen opp sikj, hee nemt daut Lieden opp sikj, waut ons traf. Daut sajcht: "Doch wie hee wäajen onse Sinden veletzt, hee bruak unja ons Vegonen dol, opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch, daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Wie wieren aula opp een Irrwajch, soo aus Schop, dee jieda sien ieejna Wajch jinkj. Oba de Herr läd aul ons Onrajcht sennen opp am." Oba de vieede Varsch well ekj uk läsen. "Doch de Krankheit, dee hee druach, wia onse, un daut Lieden, waut ons traf, daut druach hee. Oba wie dochten, Gott muak am lieden un bestroft am." Soo, hee haft daut aula jedroagen, soo, daut es de goode Norecht, waut wie vondoag haben. Daut wie kjennen bloos stoawen fa ons selfst, läwen aun Christus un ons aunnämen fa wäa Jesus ons aul seenen deed. Hee sitt ons aus jerajcht, hee sitt ons aus heilich, hee sitt ons aus rein. Krakjt soo aus Jesus Petrus nich vedaumt deed, krakjt soo deit hee ons nich, wan wie aun Jesus sent. Wan wie aun Jesus sent, dan es hia kjeene Vedaumnis mea. Un dit Poat, dit es krakjt, wua wie väl een onrajchtet Vestentnis äwa haben, wie sajen, wie hieren soo sajen, daut een Christ kaun nich een beesen Jeist haben. Hia bennen kaun dee nich. Oba en dit Poat un en dit Poat, daut es wua aul daut Beese well bennen rejieren. Wan wie ons Denkjen nie moaken doonen, een Deel woaren von selfst veloten. Oba doa kjennen goot soone sennen, waut doa motten rutjedräwen. Soo, doa woa wie uk kloa sennen, daut dee, wan wie met Dinja bloos emma strugglen, wie kjennen nich von frie woaren, dan well dee motten rutjedräwen. Oba een Dinkj es onse Sied, wie motten lieren een nieen Wajch von denkjen. Opphieren met oolt Denkjen. En Efeesa 1, Varsch 3 un 5, von 3 bat 5. Okay, doa sajcht daut: Ons Herr Jesus Christus, sien Gott un Voda, sull doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aul de jeistliche Säajnungen jeschonken haft. Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen well aus siene ieejne Kjinja. Derch wäm nemt hee ons aun? Derch Jesus Christus. Un ekj weet nich, hia hab ekj väl een Trubbel jehaut, veleicht haft von junt noch nie nich väl, oba wan ekj en Christus sie, wan ekj wadajebuaren sie, dan jleew ekj, hab ekj daut gaunz kloa, ekj sie en Jesus. Oba hab ekj eemol eene Sind jedonen, dan feel ekj mie soo vedaumt, daut ekj feel mie wada soo, ekj sie doa nich, ekj sie soo wiet wajch, waut ekj nu noch mott doonen. Wan wie ieescht wadajebuaren sent, dan jleew wie ons emol, nu mott wie noch met goode Woakjen noch eemol wada sennen to bedakjen. Daut hab ekj soo jedocht. Daut kjenn wie dan noch emma wada, un wie motten noch emma wada sajen, derch Jesus Christus sent wie heilich jeworden. Derch Jesus Christus sie ekj nie jeworden. Daut es noch emma wada de eensje Wajch. Un dan sajcht et en 1. Johanes 5, Varsch 20, waut mie wichtich es, daut wie daut lieren, daut wie sent en Jesus. Wie sent nich mea en ons selfst. Daut sajcht, wie weeten uk, daut Gott sien Sän jekomen es un haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie am aus dän woarhauftjen aunseenen, un wie sent en däm, dee de Woarheit es, en sienen Sän Jesus Christus. Hee es de woara Gott, hee es daut eewje Läwen. Leewe Kjinja, bliewt von de Jetta wajch. Hee es daut Läwen, hee es daut. Du es sest noch nich. Daut es emma wada bloos, daut es hee, daut es hee. Un toom doa nenkomen, nu well ekj noch een kjlien bät mea von dit Poat hia räden. Waut hia aules aungonen deit, daut deit sea wee fa, un daut wie dit rein kjrieen, daut daut selfst mott stoawen. Krakjt soo aus wan eene Sot en de Ieed nenjeit, dee mott ieescht twei bräakjen. Un dee deit meist emma noch ieescht een Enjstje rauf, dan kjemt de Hecht. Un soo felt sikj ons Läwen. Un wan wie ons aun Jesus hanjejäft, dan felt sikj daut soo, nu jeit noch eemol ieescht mol rauf, un opp eemol dan kaun daut rutkomen. Wie ons selfst mott stoawen, twei jebroaken woaren, daut haft met Weedoag to doonen. Oba wan wie emma wada kjikjen doonen, waut de Jeist es, dan doa sent wie jeheelt, un dan mott dit Poat bloos aunfangen nie to woaren. Nu woa wie noch kjikjen en Johanes 17, 21. Jesus well han, daut wie sellen eent sennen, soo aus de Voda un de Sän eent sent. Johanes 17, 21, daut sajcht: See sellen aula eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons sent, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Soo, daut es waut wie wellen, daut wie woaren eent sennen, en Eenichkjeit sennen. Ekj haud velangt, emma soone Openboarunk äwa daut, daut wie bloos eene Persoon, un daut es oba nich, daut es Voda, Sän un Heilja Jeist, dee openboaren sikj aus eent. Un toom daut wie eent woaren, go wie wada trigj hia han. Wie motten een Denkjen von Christus han. Dan woat doa nich Aufgonst, dan woat doa nich Spiet, dan woat doa nich Oaja, Onjeduld, aul daut woat doa dan nich Rum han, wan wie woaren eent en Jesus sennen. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, goot jesonnen sennen, Selfstbeharschunk. Un daut wie woaren bloos, wie sent noch mea, oba daut wie bloos gaunz, gaunz eent sent. Daut es waut de Kjoakj saul sennen. Daut wie woaren aula daut selwje Denkjen han, dan woa wie nich mea soo denkjen, oh, wan jana prädicht, dan well ekj wellen horchen, oba wan jana deit, dan well ekj nich. Ooda, daut kjemt aula von ons Fleesch. Wie motten daut soo seenen, wan Gott sien Wuat jeprädicht woat, dan doo wie Gott sien Wuat oppnämen. Daut haft nuscht to doonen, derch waut von de Stemm daut rutkjemt, oba daut es, woo kjemt Gott sien Wuat rut. Daut wie nich de Kjoakj emma met dee Wajch rechten, oh, daut es mau doa, daut es mau doa. Wan wie kjikjen, waut sajcht Gott, un wan wie no daut horchen un daut fa ons Läwen aunwenjen. Un dan Kolossa 1, Varsch 27, ekj well nu een bät, hee, dee haft noch mol Bibelvarsch met mie, oba Daut es uk, wua wie daut Läwen finjen. Soo, Kolossa 1, Varsch 27. Wäajen dit es eefach onse Map, wua wie seenen kjennen, woo dän Wajch to gonen. Kolossa 1, Varsch 27 sajcht: Gott well siene Heilje daut nu weeten loten, waut fa eene Harlichkjeit, Rikjdom en dit Jeheemnis fa aule Velkja es, daut es Christus en junt. Kjenn wie hieren? Christus en ons, daut es de Harlichkjeit, met dee jie räakjnen kjennen. Ieescht sagen wie, daut de Harlichkjeit wia von Adam un Eva wajchjekomen. Oba met woone kjenn wie vondoag räakjnen? Christus en ons, dan es de Harlichkjeit wada äwa ons, dan sitt de Voda wada de Harlichkjeit, dan sitt hee wada de Kjinja. Dee sitt nich aul dit, waut hia aunkomen deit. Wua ekj han well, wie jleewen, jo, hia soo kjenn wie ons nu wada vedaumen, dit es waut ekj sie, dit es waut ekj sie. Daut es nich mol waut wie sent. Dit es wäa wie sent, dit es waut de Voda sitt, doa es de Harlichkjeit, un met de Harlichkjeit kjenn wie räakjnen. Kolossa 1, 27 sajcht, met dise Harlichkjeit kjenn jie räakjnen. Soo, wan wie daut Varsch noch eemol läsen, daut sajcht, Gott well siene Heilje daut nu weeten loten, waut fa eene Harlichkjeit, Rikjdom en dit Jeheemnis. Een Jeheemnis, daut es something, waut doa vestoaken es. Daut es nich vestoaken, wäajens wie daut nich sellen finjen. Oba daut es vestoaken, wäajens daut soon Goodet. Daut es nich irjentwua romläajen, waut du bloos irjentwua kaust gonen toop läsen. Daut es soon Goodet, doawäajen es daut een Jeheemnis, daut wie daut woaren sieekjen, daut wie daut woaren waut räakjnen, wan wie daut han jefungen. Dit es krakjt een Jeheemnis. Fa mie es et lang een Jeheemnis jewast. Aules, waut aun daut Kjriez passieet wia. Daut de Flucht betolt es, Krankheit betolt, aules. Ekj hab een Stoot soo jeläft, aul aus Christ, daut ekj docht nich, daut Krankheit gaunz betolt wia. Oba vondoag jleew ekj daut, un ekj see daut, daut Krankheit mott sikj ons unjastalen. Un wan Jesus daut haft gaunz betolt, dan kjenn wie nu met de Harlichkjeit räakjnen. Wie sent apoat jesat, wie sent, han eene Harlichkjeit, wie sent frie jesat, wan wie daut nich aula seenen, dan meent daut, wie sent noch nich doa, hia opp Ieed noch nich bat doa, wua wie han wellen. Oba doa woat een Dach komen, wua daut woat aula gaunz vollkomen sennen. Amen. Un selfst stoawen, doa hab ekj aul bie Aunfank jerät, ekj well noch een poa Varschen von doa läsen. Daut sajcht en Johanes 12, Varsch 24 un 25. Wie woaren doa bloos han läsen, oba daut sajcht, wan een Samenkorn nich enne Ieed felt un stoaft, kaun daut nich Frucht brinjen. Soo, Johanes 12, Varsch 24 un 25. Doa sajcht daut: Ekj saj junt de Woarheit, wan een Weitkorn nich enne Ieed felt un stoaft, blift daut auleen. Wan daut oba stoaft, dan brinjt daut väl Frucht. Wäa sien Läwen goot es, woat daut velieren, un wäa sien Läwen en dise Welt aus nuscht achten kaun, woat daut hoolen toom eewjen Läwen. Soo, dit selfst, daut mott stoawen. Wie motten stoawen un sajen, mie es daut een Dump, waut daut brukt, aus daut Frind kost ooda nich. Ekj weet daut wie jistren wieren, daut David Schmidt, dee haft Frind veloaren, dee haft Frind veloaren, Kjoakj veloaren. Daut es een grootet Poat. Wan wie nich wellens sent, aules to veloaren un Jesus notofoljen, dan sent wie nich reed, om sien Jinja to sennen. Un daut brukt, daut wie reed sent, om ons loten, daut wie woaren stoawen, daut wie woaren sajen, Jesus äwa aules. En Efeesa 4, Varsch 22 un 24. Okay, nu kom ekj doa nich aun, oba ekj sie meist bat doa. Ekj sie slow. Okay, Efeesa 4, Varsch 22 bat 24. Doa sajcht daut: Seet, daut jie von däm oolen Mensch looskomen. Soo, dit es ons Wellen. Wie motten noch een Wellen haben, doavon loostokomen. Daut es nich bloos, nu sent wie wada, nu sent wie von dit aula loos. Em Jeist sent wie nie, oba von dän oolen Mensch loostokomen. Von soo denkjen aus dise Welt deit, oam denkjen, krank denkjen, doll denkjen, wittich sennen, von aul daut mott wie looskomen. Dan sajcht daut, daut jie von dän oolen Mensch looskomen, dee junt soo läwen muak aus jie deeden, un dee sikj derch siene aunschmäarende Lost selfst aun de Grunt brocht. Jie sellen derch dän Jeist von Grunt opp en Seel un Senn niee Menschen woaren. Ekj hab aul mearemol jesajcht, dis Jeist, dee mott kjennen rejieren, daut daut hia rom kaun sennen. Daut kjemt nich von buten hia aun. Wie motten em Jeist met Gott Jemeenschoft haben. Dan woat daut rutkomen. Dan mott dit wajch, dan woat dit hia nie woaren. Wan wie hia wellen soo schmock woaren, soo daut daut woat veendren, dit kaun nich nie jebuaren woaren. Von hia rom soo väl goode Dinja haben. Oba wan dit goot es, dan woat de Frucht, dan woat daut hia aum goot woaren. Un uk de 24. Varsch sajcht, dee no Gott sienem Bilt en Jerajchtichkjeit un Harlichkjeit jeschaufen sent. Soo, wan wie von dän oolen Mensch sent loskomen, dolla un dolla, dan sent wie, likjen wie bloos emma dolla no daut, waut Gott aum Aunfank moaken deed. Soo, noch eemol Galata 5:16, doa hab wie aul jeläst, daut wie, wan wie em Jeist läwen, woa wie nich daut doonen, waut ons Fleesch velangt, un woa wie uk em Jeist waundlen. Un toom dit aula doonen, bruck wie Johanes 15. Daut Jesus sajcht: "Blieft en mie, dan woa jie väl Frucht brinjen." Wie motten aun de Wienstow bliewen. Un dit es krakjt, hia hab wie aule Dach emma met eene Vesieekjunk, doa kaun irjentwaut aun ons naunkomen, dan denkj wie wada soo, denkj wie wada too sea aun ons selfst. Soo, wan wie daut lieren, daut wie denkjen aun Jesus, wie bliewen aun Jesus, un dan woa wie väl, väl Frucht brinjen. En Filippa 4, Varsch 7 un 9. Sent aule aun Enj? 4, Varsch 7 un 9, doa sajcht et: "Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Daut to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es, waut toom Achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft, waut goode Eajenschoften haft, waut to lowen es, doamet jäft junt auf aun june Jedanken. Eeft junt doaraun, waut jie von mie jelieet un jehieet un jeseenen un jekjräajen haben, dan woat de Frädensgott met junt sennen." Soo krakjt dit Jroots, han see dit Jroots, hoo noch mol een Dach, dan wada een Dach äwa, soo aus docht, dan nu, waut hab ekj jedocht? Ekj hab Sorjen jehaut, ekj hab veleicht negativ jedocht. Un daut es krakjt, wie motten ons lieren, daut wie ons en onse Jedanken met daut beschaftjen doonen, waut doa goot es, wieetvoll es, äwa notodenkjen, daut wie woaren, daut wie nich, daut wie de Jedanken auf lieren to catchen, daut wie dee faustnämen, wan ons irjentwoo Jedanken sent. Ekj weet daut, aus, ekj haud mol jesajcht, oba aus ekj mol daut ieeschte Hus deed fia veleiden, jie wieren nu bie de Oabeit, ekj hop weens nich, oba ekj deed. Ekj, gaunze Tiet äwa haud ekj soone Jedanken, ekj woa daut nich kjennen, ekj woa daut nich kjennen, ekj woa daut nich kjennen. Un ekj kunn daut nich. Oba ekj hab eemol dän äwa kjennen, ekj neem miene beid Breeda aun, ekj säd, wie woaren mol seenen, aus wie daut Hus noch kjennen, daut fia fresch kjrieen, daut lot soo äwa schaufen, ons Casa Móvil un veleiden fia, daut wia schwoa, wia opp eenmol schwierich. Un opp eemol kjrieech ekj de Openboarunk, opphieren met sajen, ekj kaun nich. Un von doa aun deed ekj äwen fa aundre Menschen gonen noch fia veleiden. Ekj hab, west, hia aul daut gaunz fia veleiden. Un mie jinkj daut oba grulich soo schlajcht, ons ieejnet Hus. Daut ieeschte, waut ekj mol deed, wan ekj docht, een gaunzen Enj, ekj kaun nich. Soo, wan hia irjentwäa bie Trubbel haft, dan saj ekj, ekj kaun nich, ekj kaun nich. Change daut Denkjen. Wan daut Denkjen woat changen, dan woascht du boolt sajen, ekj kaun. Ekj kaun. Ekj kaun. Ooda, es daut nich soo wieetvoll, toom äwa nodenkjen, wan ekj Tiet äwa saj, ekj kaun nich. Daut hieet sikj nich soo scheen. Wie motten lieren, daut wie emma wada sajen, wan ekj daut noch nich kaun, oba ekj woa kjennen. Ekj woa lieren. Ekj sie reed. Ekj woa gonen. Ekj woa lieren. Un ooda wie sajen, jana kaun, ekj kaun nich. Dee kaun daut bäta. Dee kaun daut bäta. Wie doonen wellich honoring, daut dee daut kaun, oba wie daut uk aunnämen, daut waut Gott ons jejäft haft, daut wie daut woaren brucken. Krakjt aus Jesus säd, ekj hab ons aula Weisheit jejäft, veleicht een Samenkorn, een dree un een fief. Waut doo wie met daut, waut wie jekjräajen haben? Saj wie bloos, jana kaun, ooda go ekj met daut, waut ekj kaun? Daut sent Dinja, wua wie ons denkjen motten gaunz, gaunz ernieren. Soo, noch de näakjste Froag, okay, nu woa wie bäden, kjennen oppstonen. Un wie woaren bäden, daut Gott ons woat eene jratre Openboarunk jäwen. Ekj weet daut, ekj kaun daut hia lang nich soo kloa rutbrinjen, aus waut ekj aul hab Weisheit jekjräajen. Ekj woa noch väl deepa kjrieen. Oba mien Velangen es bloos, daut wie woaren hia nich fuatfoaren un sajen, Gott sien Wuat haft nuscht jedonen. Gott es dee, waut doa sajcht, wäa hee es. Un aum Jeist sent wie nie. Dit Poat kjenn wie endren, daut ons Menschen wellen met too väl to doonen. Aum Kjriez es daut betolt. Jesus haft daut foadje Woakj foadich jemoakt. Doa kjenn wie nich waut to doonen. Daut kjenn wie aunnämen un jleewen un dan wieda wajch gonen. Voda, wie danken die fa waut du jedonen hast. Un wie danken die, waut du hast daut betolt, daut du hast Jesus opp dise Ieed jeschekjt, daut dee nemt aul daut Lieden, aul de Krankheit, aul dän Fluch, aules opp sikj, soo daut wie kjennen frie sennen, daut wie kjennen een niea Mensch sennen. Du sajchst, Wie sent waut Nieet jeworden, daut waut verhäa wia, es nich mea. Un ekj bäd, daut jieda eena hia bennen, wäa emma dit woat hieren, wie woaren Uagen haben, waut doa woaren seenen, waut du seenen deist. Wie woaren ons selfst seenen aus een niea Mensch. Du sajchst, daut Oole es vegonen, nu es daut nie jeworden. Ekj bäd fa Uagen, waut doa woaren seenen, daut wie sent nie, wie sent rein un wie sent heilich. Daut de Vedaumungsjeist nich mea nie doa Rum haft. Un ekj bäd, daut wie woaren Openboarunk haben, waut daut meent, daut, wan wie aum Desch sitten, wua de Voda, de Sän un de Heilje Jeist es, wua doa een Stool steit fa ons, daut wie kjennen emma doa aunkomen, daut du best dee, dee deist ons kjeenmol vedaumen. Du sajchst bloos: "Komt no mie, ekj woa junt Ru jäwen." Näm daut aun, näm daut aun, em Nomen von Jesus. Soo, hee sajcht: "Sorjt junt nich, ekj hab daut aula betolt, daut wie kjennen frie sennen." Dankscheen, Jesus. Un ekj bäd, daut wie woaren nich bloos nu hia daut han jenomen un sajen: "Oh, daut wia eene goode Bootschoft." Wie woaren et gonen utläwen. Wie woaren gonen sajen: "Jesus, dien Rikj opp Ieed woat jedonen woaren. Dien Wellen hia opp Ieed woat soo jedonen woaren aus em Himmel." Menschen woaren daut seenen, daut du best daut Jeheemnis kjemt vondoag, waut doa vestoaken wia. Dee woaren daut aunnämen kjennen, dee woaren nieet Läwen finjen. Em Nomen von Jesus. Amen. Un nu well ekj noch, toolatst well ekj noch de Varschen läsen en 2. Korinta, de gaunz latste Varschen. Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie lieren, bie de Oabeit met dän Jeist, met dän Heiljen Jeist Jemeenschoft to haben. Ekj weet, daut ekj vetald latst een kjlien bät een Zeichnis von, woo ekj daut hia, dän Heiljen Jeist jefroacht: "Wua es dit Dinkj? Waut es hia oajch? Wuarom kjrie ekj nich?" Wie haben sikj uk von Fia veleiden, de Heilje Jeist es uk Fia. "Wuarom finj ekj nich daut Fia? Wuarom kjamp ekj kjeent?" Daut hee mie fuaz wees, doa es de Trubbel. Jleew wie, dee jeft nich een Rom aun onse Oabeit? Dee deit. Dee jleicht daut, wan wie am bie de Oabeit uk froagen: "Woo kaun ekj dit doonen?" Un ekj weet, daut ekj kaun noch sea aun daut lieren. Oba de latste Varschen en 2. Korinta, daut sajcht: "Mucht onsem Harn Jesus Christus siene Jnod un Gott siene Leew un dän Heiljen Jeist siene Jemeenschoft met junt sennen. Amen." Soo, wua emma wie sent, Gott siene Leew, wie wellen daut kloa hoolen, Gott siene Leew es, haft Jesus jeschekjt, haft aules betolt. Siene Leew. Jesus, un soo, mucht onsem Harn Jesus Christus siene Jnod. Daut de Jnod, daut wie kjrieen waut, waut wie ons kjeenmol vedeent haben. Wie sent unja de Jnod. Gott siene Leew un dän Heiljen Jeist siene Jemeenschoft. Jesus es hia nu nich, oba de Heilje Jeist es hia emma. Un de Heilje Jeist woat emma gonen, wan wie daut bloos woaren loten. Dee froacht bloos: "West du?" Dan woa wie gonen. Oba dee sajcht nich: "Nu motst du." Dee sajcht bloos: "West du?" Dan woa wie gonen. Wie sent groot em Jeist, bloos wie motten daut lieren, daut wie dan gonen, daut ons Wellen brukt, daut daut Groote, waut em Jeist es, daut daut kaun manifesten. Soo jo, dit es woo wiet daut vondoag es. Ekj hop, jie haben aula waut jekjräajen. Wan jie nich haben, ekj hab. Soo, Gott es goot, Halleluja. Un wan noch wäa well haben Jebäd, ooda dee sajcht: "Ekj wudd jleichen somewhat opptoschriewen, dem Kjriez to brinjen", brinjt et doa han. Ekj hab nich Papia reed jemoakt, Bernardo Schmidt haud jistren, es doch wia sea powerful. Oba komt no väaren, wan jie sajen: "Ekj hab met dit emma Trubbel, ekj hab met Trubbel met Oaja, ekj hab Trubbel met Wut, ekj hab Trubbel met mie selfst nich vejäwen, ooda ekj hab met Beleidigung, ooda irjentwaut." Daut kjemt aula nich von Gott. Beleidigung kjemt krakjt, wan wie stolt sent. Beleidigung es actually Stolt. Wan wie beleidicht sent, dan meent daut, wie sent stolt, wäajens wie jleewen: "Wuarom haft hee ons dit jedonen? Daut sull nich soo to mie passieren. Dee sull mie bäta behaundelt haben. Daut haud hee sult weeten. Soo sie ekj aul nich." Wie sent stolt, wie jleewen, wie sent selfstsichtich, wie jleewen, wuarom wudd hee soo to mie? Un daut Beleidigung mott aula veloten un Wut, kjeena haft daut Rum, soo, oba jo, wäa emma doa well, kaun komen, un wan nich, dan sie entloten un habt bloos een gooden Dach un krakjt Klock 7 sell wie ons dan veleicht doa soo bie Campo Fire bie, soo aus de Liberación Night.